Atención. El siguiente doblaje es hecho por fans para los fans y no tiene fines de lucro. El cómic en cuestión no es de nuestra autoría, al igual que la traducción. Apoyemos el contenido original y a sus creadores. Link en la descripción. ¿Así? ¡Está bien! Ay, Me disculpo ah, por el mal aterrizaje. Estoy agotado. ¿Monty? Es más pesado de lo que creí. Larry, estoy agotado. ¿Puedo quedarme así? Es muy cómodo. Solo, solo será un segundo. Mm. ¡Mondiver! ¿Qué? Hay un intruso en nuestro árbol. ¿Estás seguro? Claro que sí. Quédate aquí. ¿Está todo bien? ¿Monty? Creo que tenemos un pequeño problema. Déjenme ir. ¿Qué hace este cachorro aquí? Voy a comerte. Si fuera tú, tendré más cuidado con lo que digo. Solo lo dejaré afuera. No puedes hacer eso, Montimer. Es solo un niño. Bueno, pequeño intruso, ¿qué haces aquí? ¿Dónde están tus padres? ¿Estás perdido? ¿Necesitas ayuda? ¡Uy!